Watunduzi habari ikao nde muringaliao zi nyakati zinu, nyangu handisa nyi mashuwa Esekwen, wala The Connection, Ndrondroni News, uvirilia i Miringoni News, be wajau, Radio Cocotte, Comores Dunia News, wamoja na i habari za Ikoni na Moroni. Ngeri harumwa idjera la djando, imadji madzangeri djuwa pia namnadje dje Ikomori yaremesheha, uka iremesheha na udziro wa madji hadisi pvanu ngeri harumwa idjando, wanani harumwa mra wa Salmandutu, ikao amba ne nde rionao, mra Karashanga samahani, ikao amba nde rionao ikanali inu namna yadjaya, hama habari ikao amba ne nde riyaparao, ngeri hambilwa amba ikanali inu ika idjaya mdjayo wa ukao amba imadji yanu yontsi pia yaka yahe hunu. Ngeri djuwa amba harumwa idjera la djando ikao amba ne imadji yaliyo pvanu wandru upara madji eau potable, be haswatani harumwa mra unu pvanu, imadji pvanu na shisima ikao amba ne imadji yanu wandru wenda wabuwa madji ya shisima pvanu. Donc, umra unu pvanu wontsi pia, uwo uyenshi harumwa imadji ya ishisima. Shisima shinu shikao amba ne nde rishona pvanu. Walakini harumwa izi hali heli yazo zo amba ne za présenteha, usoni pvwa imadji pvwe ikao amba yapviri yangia harumwa imalaho, pvapvo wadjibu ritsengele mbapvi tarinde radjuwe, namnadje dje ishisima shinu iwakazi waenshio nasho, namnadje dje imadji yaliyo harumwa ishisima shinu, pvapvo ishisima nde shinu ramwambiani uka iwakazi wengine hao waoka harumwa imadji yao wadunge yarenga harumwa mra unu pvanu yapara pvanu. Neka ngeri tanabahi wondo shisima shinu, tsi shanu madja shihisa shidjaya, shidjaya mdjayo ikao amba apvasa inu, na ikao amba ngendo wabuwe madji pvanu, indo ushuka iyo tati mpaka mana mndru atsorenga siyo, nde adjuwe arenge imadji yanu, arumie. Na imadji heli ya yaliyo, yanu madji wandru wabuwao pvanu, wayapishia warumia, ngeri djuwa uka imadji yaliyo harumwa shisima, ya imadji ikao amba ne yarengwa uzimuho pvapvo yaika kana madhwara. Sa ikao amba ne wakazi ngwatsao wayarumie. Falakini imadji yanu heli ya yaliyo leo, c'est impossible madji yanu ushinda urumishiha, mana neka ngeri sengeleao ndro, imadji heli yayo ya riyaonao pvanu, yayo tsi madji yadjodjuwa yanuhe hata na mwa mara moja, hauka imadji hayi heli yayo riyaonao, mndru ngetsongo ona nde libubu wilo wilo nde zintsama wizo wizo, nde zendao zanuhe. Iwakazi pvanu wao wazuburidjiha. Wakazi wazuburidjiha, kawatsidjuwa zindrongo zikao amba ne nde wadjo zifanya, mana ilazima nike amba wakazi wo waenshi ha imadji yanu, haswatani wakazi ikao amba wao kawatsiya izitiyo, wapara imadji potable. Na unahanisidza amba imadji potable yayi yayo, ne nyakati zinu riliyo nazo, imadji yayo ne kayasenda, wakati nde uwo wona imadji yanu kayasenda. Ngeri sengeleao taripare mdzima harumwa iwana wa mra unu pvanu, arunishe mbapvi imadji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Madza izi hali. C'est bon. Djedje isiha. Isiha c'est bon. Wawe wa mra djano? Wa Mashivani. Halafu, izi habari zadjiri pvanu za imadji yanu indri ni kwezi? Pvuka mvua ndziro. Nyangu lini? Leo pvanu. Naam. Yandra ngo djana. Après ishelewa. Ishelewa ndziro. Idja ishukuta, yatsa yapvire hunu yapvire Kaspar. D'accord. Yarema yengia. Basi rini shimra, malazimani wandru wasaidiwe watowe madji. Harumwa madji, wandru watowe madji hani? Shisima madji pvanu, be ine taabu harumwa shisima shinu. D'accord, taabu djedje? Taabu riona pvanu, neka rinu madji yanu, wo wade. D'accord. Yo kolera ndruvu. D'accord. Pvapvo ruono mange narapare mashenu warisaidie. Rende ruwaone, warambe aringalie wandru wa mudji. Wande. Wande na chef de village, wandru wanda hadisi wadjatowe madji. D'accord. Halafu pvanu apvasa inu, mana madjau ukutu wano ungia. Shawiri ndrini, eba pvanu mradi hunu. Wandru mwaenshio djedje, hamana ngedjo amba shisima shinu, wandru wengi wakoenshi mba shisima shinu shikosaidia wandru. Lera zinu wandru ngwari mataabu, mana nkaspara madji wabuwa, d'accord, wapia, wala wapara wanu. Wandru ngwari mataabu malahoni, wandru ngwayono shuka mapare mbapvi za madji wandru wanu. D'accord. Ehe, harumwa imalaho, imadji yafanya djedje par rapport na imvua ipvo ikoshuka? Malahoni wo, mvua ika ndziro, nyumba nyengi zingia madji, d'accord, ne magodoro, zasalia zirengwa na madji zilawa, pvapvo wandru ngwari mataabu pvanu. Ndrongo zaka za habari namna iyo? Yo mvua ika ndziro za kushudiswa. D'accord. D'accord. Halafu imvua inu heli yayo iliyo. Muparo wona mbapvi imvua marde inu wakati pvanu hauka paro. Karaparo wona inu. Madji ya mvua yanu. Karaparo wona mvua ndziro rde inu. D'accord. Pvapvo yale weka ndziro swabra ne zingwa za baki. D'accord. Ok. Marahaba mendji. Wadunga habari kamba nde muringaliao, ngeri avancer mbapvi tsena, ili rishinde rimbenusheni zaidi, izi hali za wandru wanu heli wazo wazienshio. Namwambiani mba harumwa Harumwa wakati unu, ushababi uwo, ha namna ziani wakana baraka. Ushababi uwo, wakati mwendji, pvanu nde pvahanu wadongo parana, waho imadji yao, ngero nao ushababi namna yao uliyo, uka, malgré madji yanu yaliyo na iforce inu, na pvapvo, pardon, samahani mazali. Malgré madji yaliyo na iforce inu, na pvapvo ushababi tsi wanu ngo pvanu na zikopo zao, pvanu nde pvahanu ikao amba warengao ibe yao, wahowa pvanu. Ngeri dunga amba ikanali inu, ngeri dunga amba, voilà, voilà. Kumona heli shababi uliyo, ndio shababi uliyo. Nako, nako, yadu ngeri, yadu. Ngeri ngadiya babu shababi mba uwo djo sera pvanu, ngomonao shababi kiasi yao uliyo mba pvanu ngopvo djiro, ngomonao shababi kiasi yao uliyo, namnadje dje, namnadje dje wandru wenshiwo, imadji yanu mari de heli rambenushiyani zo, uka, labda ukuwa hisha ritoshinda rimbenushiyeni zindrongo, ha namna yangina, be imalahoni hatru hunu piya, harumwa imalaho ya mira yanu piya, imadji yanu ya futufutu yangiya harumwa imira, yangiya harumwa imalaho, namna ya ukamba izindru zikamba nde ziliyo piya kula hindru shaka karibu pvanu, zindru izo zisa madza zikadzwa daka ndaka. Neka, pvapvo ngeri tsengelea mbapvi, neri nde rambenushiyeni. Madza ngomona amba wakati kausi mwangu ngona shida, ngona shida, izi mvua nge mkinishihao par rapport na imétéo hayi bora ingaliya, nge mkinishihao ikemba, imvua uyo uyo, idjuwe iregeye, maharibi uho, pvapvo wasi ngeri dungao toujours ikanali inu pvanu mbole mbole tar ndiraone, namnadje dje ziziga zinu zanda zahisiya, mwisoni pvwa imadji uho. Wanu murudungao pvanu, na muristahamiliye, na wasi rishinde rimbenushiyeni, mana unu ndo wakati ikao amba inafasi uyo yabuha, djeri kentsi rimbenushiyeni namnadje dje zindrongo zinu ziliyo, neka ngeri rambushao ondro, na ringaliye harumwa izi nyumba, na ringaliye harumwa izi nyumba, uka pvanu ngopvo uhura tsi wanu, à peu près wa 50 centimètres, na uhura wo imadji yalawiya pvanu, murionao pvanu, yashindi, yaru, yatumpu tadja pvanu, neka ngombenushiwa, mumbenushiyeni ndro, ngomonao amba hata imavazi. Hata imavazi tsano, yari zo zindru zapvingwa, mana zinu tsi zindru zaka pvanu, zipvingwa pvanu, zadja ipvo madji yakoshinda yadja djibuliye ndziya pvapvo, yadjuwe, yangiye, harumwa imira. Donc, wandru renshiwo harumwa imalaho ikao amba nde riona pvanu, harumwa zindrongo zinu, pvapvo ngeri ngiyao, hata ndera mwone mwananyatru Bolero, ngeri ngiyao hata ndera mwone Bolero hahe, hata rione mwananyasi Bolero, salamu alaikum. Djedje zihali. Salama. Habari za iswiha. Salama na amani. Ripvungulie mbapvi, ngeronao, pvanu nde pvahanu ndrongo huza zi zaho. Ndio namna hiyo. Halafu ngeronao mari météo, ine imadji yakapara harumwa ishi uno sha météo, nde na hatsina ya yapvira. Météo na karangwa na madji, pvanu rukatapili yari yarengeri yati yenda ni pvanu. D'accord. Be congélateur zatru zinu zirengwa na zimenywa pvapvo, mana karizipata pvapvo, après. Icourant ika na imadji yadja, karakara hintsi kama imadji yatso gomoa, stoli yange ndani. D'accord. Yadja gomoa yange ndani, yarimenya zi congélateur, yaripvile na mavesti. Ayi. Nga za urko stapili ya zonzere kama pare niu. D'accord. Fikira iliyo pvanu, ifikira iliyo pvanu ndrini. Apvasa ino ndrongo zambaki yali pvanu ndrini, ya mafikiri ya muzifanya. Yaritsina fikira, wanyine wahu, wanyine mzo tadja fikira. D'accord. Ndio msaanda wanyu, pare msaanda wanyu, djeri, rege hazini. D'accord. Harumwa muda ikao amba nde mwenshiwo harumwa umra unu. Naam. Indrongo ino paro iona? Kaparo iona. Iyo enda hata idéborde mbapvi pvala ndo msingi wa pvondze hule be kaparo ungia ndani hunu. D'accord. Safari ya leo ifanya na itia na kaza djiri. Nde namna iyo. Eba pvanu zindrongo zinu zipara nde wawe weke au zipara wandru wengi? Zipara wandru wengi, mrani hunu. Zipara wandru wengi? Ngero wandru wapara wandru 10 rapara na likapali no wanu. Mashallah. Wabo wadunga habari kamba ni muringadi yao nge dungao, inzia, na ungalia, ngomonao, pvanu pvahanu ikao amba nde pvahanu zimfi zikoka, mwananyasi Bolero aripvenushiya. Uka imagine kangu muyangaliya ngopvo tanga nkabwa mundru mmoja tsi yale, na po mmoja tsi zizimba zile hapvi kazo dua zike pvanu. Ngeri hambiyo pvanu mba, pvahanu pvanu, pvumdjiriya udziro mana, zindrongo za imvua makati yadja ya tsanga ifanyao udziro, idja handi yamba wakati wakapata zi congélateur zahe, na izi prise zi kantini, pvapvo imasi yadjiri pvapvo, zindrongo tsano zingamia pia. Falakini, ukawako za mdru tsende namna iyo? Ukawako za mdru. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pvapvo nge tsengeleya mbapvi. Nangalie na imavesi. Ino nde magazi ya pvili. Ewa. Ukana gula nyonda lisafiri. Sukuma rena lipesi lori lone heli alo ndio mabda hala mwana. Ewa, d'accord, d'accord. Donc, mazango monao, namnadje dje mwananyasi Bolero aruonesao zindrongo heli yazo za mpara, namna ya ukamba imadji ya mhunulia, hata ifondation ya miri yahe, mera iyo nde ikopara, pvanu idje fanye dégâts. Ewa, zina nyonda zaka mwandwa. Mashallah, mashallah. Ngomonao ye hasara ikamba de yapvira. Ino kamba, ino ika business mara mono mara mazao ka uzire me misi kama. Mashallah. Na pvanu shino de shabaki wala lazima kabujaya. Guni na zinu. Mashallah, mashallah. Wadunga habari kamba de muronao, ngeritengere amba pvisa sitaringe munu. Voilà. Ewa zoko kota la kadaneni, uzo sikilize, sikilize. Basi zino zila hapvi zino kosilo kota kanaleni. Ah, zino zipara hapvi wawe. Wala kazaka pvapvo. Zila urengwa pvahanu hao de zadja sikwa ufa ipvanu ne. Mashallah, ngomonao. Mashallah, mashallah. Ngomonao, wadunga habari kamba de murenga de namna dje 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 ino ya hidjiri, harumwa umuji wa Wanani, harumwa mra wa, hale hunu de hata ngomondza, mra wa Karashanga, imadji namna yangia malahoni, na idega, ikao amba ne de imadji yano, yazifanya uka zino tsi ndrongo mbole mbole. Zino tsi ndrongo mbole mbole, ngomonao, namna dje dje pvahanu pvanu pvwaka kiasi hudi hao marda halamana. Pvanu pvahanu pvwaka jadidi, falakini imadji, makati ya lawi ya harumwa ikanale, yapviri ya heye, dimu heye wa kanale, pvapvo kula shaka pvapvo shika zadaka ndaka, ngeritengeleya mbapvi tsena, marahaba mwananyasi Bolero, ngeritengeleya mbapvi tsena tandira one ngomonao, imadji tsi ya madji, yafusa mabavuni, uka, hunu ino tsi de madji ya kanale yano, de zino ndziya zangina tsena zabu. Yano matsi ya madji, ya heya, bon, mwisoni pvanu rikadjari mbinushi yani mbapvi uka madji yaka yalawiya hunu, tsano, ino miri ya madji yangina, matsi ya madji yangina, yafusa fusa, harumwa mwendze pvayi malaho, de zino muyaonao pvanu, tsano, yadja tsanganya hunu. Alimuhimu, alimuhimu de udjuwa amba izi ndrongo heli yazo zilio, izi ndrongo kazitsi nyangu, izi ndrongo kazitsi nyangu, mana ngomzionao heli yazo zilio, uka pvahanu hunu, vusu madji no. Pvapvo ngeridungamanao na raya mdzima, ngeridungamanao na raya mdzima, hata nda ronese izi hali zahahe heli yazo zapvira, naomba Mungu kamwe apvendze hao bidaya Rabbal Alamina ike mba ikafia djino. Ikafia djino isiripa, isipvire hunu. Ngomonao. Ngono pvanu ino tasi congélateur za pvanu tsi yano ta mlango upvulwa. Umlango mmoja swale upvulwa hule. Zigogorwa zilawa. Ngomonao zi fondation. Kiasi yazo zilio. Ino madji de yarenga. Imetoti yano kusijua, ndo gongo la muri mkasijua mbali la hapvi de ladja lademedzwa pvanu, na lino tsi mwanadamu ladja litia pvanu. Alimuhimu ngeritengeleya mbapvi, na tsengele papa. Hata mdera onesi ndrongo za levier hunu za muhidjiriya dahoni. No piya de heli yo, rihambilwa pvanu mba pvwisa pvufusu fusu madji hunu. Mtsoriswamihi wadunga habari kamba ne de muringaliyao be unu msafara wa uku, pvapvo wasi ngeri wadjibu, ha izi namna zatru za ufanya hazi usoni mwa imaraya, ridunge izi ndrongo, hata mpaka rishinde rizidjuwe, ha ile ra yontsi ikao mana zijuhudi zatru de uzo zino mba rishinde ripvenushiye wakazi walio harumwa ntsanantsa yayi masiwa ya Komori zindrongo zikamba ne de zihidjiriwo, harumwa i intempérie ikamba ne de iremao i masiwa ya Komori, zinyakati zino, be haswatani harumwa intsi ya Mwali, pvanu rilio, pvanu rimwambiani mba ngeri hunu djando ya Wanani, pvanu pvasa no riregea, rilawa harumwa mra wa Karashanga, ridja rishuka harumwa mra ngina, urongolwao Saramandrusu, pvapvo wasi ngeri dunga ule vie pvanu ta nda ripvenushiye, izi ndrongo ikamba ne de zadjiri dahoni hahe hunu, rizione, rizielewe ndro, namna dje dje zindrongo zino zadjiri uhusu imadji ya mvua yaremao i Juzurul Kamar zinyakati. Mashallah. Wadunga habari kamba de muridungao pvanu, ngomonao dziro ukamba ne de uremao i wakazi wa umuji wa Wanani harumwa mra wa Salamandrusu. Pvanu tawami zindrongo madzazi ni kama, sisi ona zau sijua. Za urongoa amba ni wami rongola maldabu. Ba sijua izo ndjo zirongoa. Pvapvo wami kabla raha karanda raona ndrongo djumwa pvanu. Levier, salam alaikum. Salam. Ridjo pvendza hudjiprésenter papa rihudjuwe kwezi. Aya, wami urongola maldabu tu. D'accord. Wawe mkazi wa shipvanu? Wami mkazi wa shi Saramandrusu pvanu. D'accord. Yani madji yaningiliya, yangu pvo djana uku, yangiya swafi, ta yagomwa ne sendasi, ne zintru zirengwa zilawa, raziya, razintru piya zirengwa zilawa. Mkazi wa shi Saramandrusu. Halafu, apvapvo wami natsopvendza i sirikali au msaada irisaidiye, zindrongo zo, mana sendasi zangamia, zintru zangamia, msona madza madji, hali yalo, yandra uta upara pvasa pvani, yafusu, yasalia pvapvo, yasalia pviri na madji, yande Ze ndrongoo zinu zipvirile randrini papa? Nyandisa nyangu ile 11h30 ya uku, hata upara 6h ya asubuhi, ziziya hata ripara 8h30 tsena, zidémarré pvapvo, madji yangiya pvani piya, murani pvani taya gomwa, taya yangiya hunu, matsamsona, yasalia, yabaki be, yasalia nyangu shono piya. Ya pvapvo ya madji, tsodjuwa ringiye pvani, rwire pvani rone, ya madji ya hule. Basi, halafu haripva ndini, ushindu huyimba pvi pvi za zindru? Ah, zindru zasalia, shino de shilo pvapvo tuna ibande zile pvapvo zasalia zende zazo. D'accord. Mwenyezi Mungu atorwa amani kamwe kwa benzi. Pvapvo naritsengele mbapvi taripvire hule, wadunga habari ikao amba nde radungamana na mordunga o pvanu, radungamana rawami rawanyu rapapa pvanu, ikao amba nde rilio pvanu, amadzango mwonao ihawa ikao amba nde yavuma, ngomwonao hawa ikao amba nde yavuma na zinu ikao amba nde zalishiha, uka madji yanu hata upara pvasa inu, kayakiri yalawa. Imadji kayakiri yalawa, yabaki pvanu, yarengeleya pvanu, pvanu karitsidjuwa amba pvanu, emwa hatimani wa pvanu indrini, yatsobaki pvanu ta wakati ndrini, eba yatsonosedza pvapvo, hata yanu yalawe, nguna djande pvutsidje madji yangina pvanu, ta yadja tsanganyiha na yanu, pvutsidje madji yangina, hala pvina ritsengele mbapvi ho tarendera ona ndrongoo be ritsinge mrabani ho mana ho ngopvo wandru, ritsinge, pvapvo ngo, wewa, pvapvo wenyi ngo, pvapvo ngwafanyao hazi. Pvapvo wadunga habari ngamfikiri mba ripvenushiwa ndro, na izi ndrongoo na ihawa ya imadji, heli yayo yalio, haripvwa intsi ya Mwali, haripvwa djera la Djando, haripvwa mra wa Salamandrusu, udjo hule raka, pvale hule rika Karashanga, pvanu pvasa no nde rashuka Salamandrusu, rimpvenushiyani kiasi namnadje dje ihawa ilio, uka ala alhakika, ile hawa kayisi nyangu, be Mwenyezi Mungu atsoripva maafu, ka Mungu hapvendze, aripve za urenda risikini, aripverehe, be neka nde madji ya mvua yale rikorongoa amba yadje dje ripare zilime zidjuwe ziheye, ritubu kiasi. Kweli tsena namna ya papa? Pvapvo ta upara pvanu wadunga habari watru, nde rikazao kifu imapicha yatru yanu, muka pvumoja na mwananyasi Blessy, haripvwa izimbawa za matangazo zanyi mashuwa na inkiyo yazo, Ndrondroni News, Miringoni News, wala The Connection, Comores Dunia News, Radio Cocotte, pvamoja na izi habari za Ikoni na Moroni, salamu rimreyani.